Дело Демьяна Ганула закрыто. Малиновский суд освободил от уголовной ответственности активиста, которого обвиняли в применении насилия в отношении полицейского. Адвокат заявил ходатайство с просьбой передать обвиняемого на поруки общественникам. Судья его удовлетворил. Подробности далее в сюжете. Дело Демьяна Ганула суд рассматривал почти 3 месяца. Заседания неоднократно откладывались, в том числе из-за отсутствия потерпевшего. Когда же явка составила 100%, решение было вынесено без проволочек. Перед тем, как удалиться в совещательную комнату, судья поинтересовалась, не в обиде ли потерпевший на своего обидчика. Я клопотание почитал, знакомился с ним и никаких заперечений не имею. Тобто я згоден з тим, щоб Дем'яних дали на поруки даним організаціям, які вказані клопотання. Ви хоч помирилися? Звичайно. Я на винувачення зла не тримаю. Принимая решение о закрытии производства, суд учел наличие положительных характеристик. Кроме того, ранее проблем с законом обвиняемый не имел. Суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє обвинуваченого від кримінальної відповідальності. Там були різні якби, нюанси, те, що я раніше не притягувався до відповідальності, те, що є рекомендації з різних громадських організацій проукраїнських, тому те, що я нормальна людина та соціально активний громадян нашого міста. І ось певні ось такі нюанси, плюс клопотання ось організації «Зелений лист», щоб взяти мене на поруки. І ось сукупність цих всіх якби, факторів вплинула на те, що прийняти саме рішення таке, що мене позбавити від кримінальної відповідальності. Активиста одной из патриотических организаций города Демьяна Ганула обвиняли в том, что во время одной из протестных акций он ударил полицейского, который находился при исполнении. Это произошло в июне во время попытки активистов сорвать выступление в Одессе Ирины Билык. История, начавшаяся в начале лета, для Демьяна Ганула завершилась лишь в ноябре. А следили за ней Иван Леонтьев, Евгений Войтенко и Думская ТВ.